Les sirènes, filles du roi de la mer, habitaient au plus profond de l'océan un palais tout de corail et de coquillages. Elles y menaient une vie heureuse et ne désiraient rien d'autre. La plus jeune, cependant, celle qu'on appelait la petite sirène, rêvait de connaître le pays des hommes, et chaque jour, dans son petit jardin, elle contemplait longuement la statue en marbre d'un beau jeune homme que ses sœurs lui avaient rapporté d'un bateau naufragé. Ma fille, au lieu de rêvasser devant cette statue, tu ferais mieux d'aller rejoindre tes sœurs. Elles sont parties vers le rivage des hommes, mère. Et elles n'ont pas voulu m'emmener. Elles ont eu raison. Tu es encore trop jeune pour t'aventurer si loin. J'ai 14 ans, grand-mère. Tu sais bien qu'une sirène ne peut monter à la surface de la mer avant d'avoir 15 ans. Nous en reparlerons l'année prochaine. Encore un an. Comme c'est long. Quand elle eut 15 ans, la petite sirène monta à la surface de la mer. Ce jour-là, le soleil couchant empourprait un magnifique vaisseau tout plein de musique et de chants. À travers un hublot, elle vit un salon brillamment éclairé où des gens richement vêtus entouraient en souriant un séduisant jeune homme. Il ressemble à la statue de mon jardin. Comme il est beau. C'est peut-être un prince. Un vieux dauphin qui nageait dans les parages la renseigna. C'est un prince, et si aimable, si généreux. Tout le monde en dit le plus grand bien. Soudain, la tempête éclata terrible. Une vague énorme entraîna le navire au fond de l'océan et le prince, déjà inconscient, allait périr noyé quand la petite sirène le sauva. Lui soutenant la tête hors de l'eau, elle nagea toute la nuit pour atteindre la côte où elle les posa au pied d'un couvent. Elle était à bout de force. Puis, comme le jour se levait, elle replongea dans les flots. En se retournant une dernière fois, elle vit une jeune fille sortir du couvent et se pencher sur le prince, qui ouvrit les yeux et lui sourit. Oh, comme elle aurait voulu que ce sourire fût pour elle. Mais le prince ignorait qu'elle l'avait sauvée. Et tandis que la jeune fille allait chercher du secours, la petite sirène rentra tristement au palais de son père. Bien des fois, la petite sirène alla nager près du couvent. Mais elle n'aperçut jamais le prince. Le vieux dauphin, qui savait tant de choses, lui apprit que son château se trouvait au bord de la mer, mais dans un autre royaume où il la conduisit. La petite sirène y revint souvent. Cachée derrière un gros rocher, elle voyait le prince sans être vue, et chaque fois, elle l'aimait davantage. Un jour, elle interrogea sa grand-mère. Si les hommes ne se noient pas, grand-mère, vivent-ils éternellement? Non, bien sûr. Leur existence est même plus courte que la nôtre, qui atteint parfois 300 ans. Mais quand nous mourons, notre corps devient un peu d'écume qui se perd dans la mer, tandis que les hommes possèdent une âme immortelle qui monte au ciel quand leur corps n'existe plus. Comme je voudrais avoir une âme immortelle. Ah, pour cela, il faudrait qu'un homme t'aime plus que tout au monde et fasse de toi sa femme. Mais c'est impossible. Les humains sont bien trop entichés de ces supports grossiers qu'ils appellent des jambes pour épouser une sirène dont le corps se termine en queue de poisson. La petite sirène était prête à tous les sacrifices pour se faire aimer du beau prince. Un jour, secrètement, et bien qu'elle eût très peur, elle se rendit chez la sorcière des mers. Sorcière de tous les océans, je viens implorer votre aide. Je sais. Tu veux te débarrasser de ta queue de poisson pour la remplacer par des jambes comme celles des hommes, afin que le prince te remarque, qu'il s'éprenne de toi et t'épouse, car alors tu recevras une âme immortelle. Ton désir est stupide, mais je le réaliserai car je sais que te portera malheur. Je vais te préparer un élixir que tu boiras en arrivant devant le château du prince. Aussitôt, ta queue de poisson se partagera en deux et deviendra des jambes. Mais tu souffriras horriblement comme si on te coupait avec une épée tranchante. Ta démarche sera légère et gracieuse, mais chacun de tes pas te causera une douleur atroce. Je serai courageuse. Une fois devenue femme, tu ne pourras plus jamais redevenir sirène. Et si le prince ne t'aime pas, s'il en épouse une autre,
Tu mourras la nuit de ces noces et ton corps se changera en écume que les flots disperseront. Eh bien, qu'en penses-tu? Donnez-moi l'élixir. Pas si vite, ma toutelle. Je dois y mélanger de mon sang. Et j'exige en échange que tu me donnes ta voix qui est bien la plus belle voix du monde. Mais je serai muette. Je ne pourrai pas parler au prince. Tu lui parleras avec tes yeux. Mais ils sont assez expressifs pour entortiller le cœur d'un homme. Acceptes-tu? Prenez ma voix. Je suis prête. La nuit s'achevait quand la petite sirène atteignit le château du prince. Assise sur le sable, elle but l'élixir, en tremblant un peu. Au même instant, une douleur fulgurante lui traversa le corps, et elle s'évanouit. En ouvrant les yeux, elle s'aperçut que 2 jambes gracieuses remplaçaient sa queue de poisson. Devant elle, entourée de plusieurs courtisans, le beau prince la regardait en souriant. Qui êtes-vous? D'où venez-vous? Et pourquoi ne répondez-vous pas? Me comprenez-vous? Cet enfant est certainement souffrante, prince. Et de plus, je crois bien qu'elle est muette. Quel dommage. Elle est si jolie. Je veux qu'on s'occupe d'elle. Conduisez-la au château et qu'on lui réserve un appartement près du mien. Vêtue de soie et de mousseline, la petite sirène faisait l'admiration de toute la cour. Lorsqu'elle dansait surtout, on s'extasiait sur sa merveilleuse légèreté, sans se douter que chaque pas lui causait de terribles souffrances. Tous les jours, le prince l'aimait davantage. Mais comme on aime une gentille amie, sans songer à en faire sa femme, un soir, il lui fit une confidence. Sais-tu qu'un jour, une belle jeune fille m'a sauvé d'un naufrage et transporté sur la côte au pied d'un couvent? Elle se tenait près de moi quand j'ai repris connaissance. Mais elle s'est éloignée et je ne l'ai plus jamais revue. Pourtant, je la chéris plus que tout au monde. Et mon plus grand bonheur serait d'en faire ma femme. Ton visage ressemble un peu au sien. Et quelquefois, il remplace son image dans mon cœur. La petite sirène aurait voulu lui dire que c'est lâché au flot et déposé sur la plage. Mais elle avait sacrifié sa voix pour se faire aimer du prince, et maintenant, abusé par les apparences, il aimait une autre jeune fille. La petite sirène était bien triste. Un jour qu'elle tenait compagnie au prince, le roi vint trouver son fils. Mon enfant, j'ai décidé que vous iriez au pays voisin pour y rencontrer la fille du roi. Elle sort du couvent où elle a reçu excellente éducation et je désire que vous l'épousiez. Vous embarquerez dès demain sur mon navire. Toutes les cloches du pays voisin carillonnèrent pour annoncer au peuple la venue du prince et de son cortège. Quand il vit la princesse sur les marches du palais, le prince courut se jeter à ses pieds, rayonnant de bonheur. Je vous reconnais, princesse. C'est vous qui m'avez sauvé sur la côte. Mes vœux les plus ardents vont s'accomplir. Vous serez ma femme. Les paroles du prince déchirèrent le cœur de la petite sirène, et elle détourna la tête pour qu'on ne la vît pas pleurer. Le jour du mariage arriva. Dans sa robe de satin et d'or, la petite sirène surpassait en beauté toutes les dames de la cour. La princesse elle-même était moins jolie. Le soir des noces, le prince et sa jeune épouse s'embarquèrent avec leurs gens pour rentrer au royaume du prince. On donna un grand bal à bord du vaisseau et la nuit était bien près de s'achever quand les courtisans se retirèrent. Avez-vous remarqué, monsieur le chambellan, comme la petite protégée du prince semblait triste? Non, ma chère, mais si vous le dites... Cette enfant est malheureuse depuis les fiançailles du prince. Ce soir, elle est désespérée. Voulez-vous dire qu'elle aime le prince? J'en ai bien Oh, peur. vous divaguez, ma chère. Non, surtout ne racontez ça à personne, vous seriez ridicule. Sur le pont du navire, près de la tente où dormaient les royaux époux, la petite sirène songeait tristement qu'elle n'aurait jamais d'âme immortelle, puisque le prince ne l'aimait pas et qu'il en avait épousé une autre. Cette nuit, elle mourrait,
et son corps ne sait plus qu'un peu d'écume. Soudain, elle vit ses sœurs sortir de la mer. Courage, petite sirène, nous venons te sauver. Nous avons donné notre chevelure à la sorcière des mers en échange de ce couteau. Prends-le et plonge-le dans le cœur du prince pendant son sommeil. Son sang retombera sur tes pieds qui se ressouderont et tu redeviendras une sirène. Dépêche-toi, car il faut que l'un de vous deux meure avant le jour. Va, petite sirène, tue le prince et reviens vite. La petite sirène rentra sous la tente royale, déposa un baiser sur le front du prince endormi et lança son couteau dans la mer qui s'ouvrit et devint rouge comme une blessure. Puis, le cœur bien gros, elle se jeta dans les flots au moment où le soleil se levait. Elle sentit son corps se fondre en écume, mais en même temps, elle entendit des chants harmonieux et vit flotter au-dessus d'elle 1000 créatures célestes, si transparentes que nul œil humain ne pouvait les voir. Émerveillée, elle demanda: « Où suis-je? » Chez les filles de l'air. Nous recevons une âme immortelle quand nous avons fait le bien pendant 300 ans. Par tes sacrifices et par ton courage, tu as mérité toi aussi de gagner une âme immortelle. » Avec les filles de l'air, la petite sirène s'éleva sur un nuage rose et pour la première fois, depuis bien longtemps, elle était infiniment heureuse.